Gat mɔc ro̱l guay ro̱l guay ku na la kaŋ yɛ wa ro̱l yɛ guay kä mi ŋot dee jiɛk kɔ na ro̱l mi cɛ wi̱c jiɛk rac. Tɔ̱ ruɔ̱n ŋän da̱ŋ wan cɛ tëë thil kä raan mi la wa ruac ɛ gɔaa la ba̱ny ɛn ɛ bo̱o̱t bɛc bɛc ɛ kɔn ca wä nuɔ̱n mɛ kua̱r wä ti. Ɛ diɛn ŋuɔ̱n cäŋ ɛ diec mi la kuɔɔr ba luɔny piny ɛŋu la dual ɛ rɔɔl ga̱a̱c jaak. Wee ben wi̱i̱ dap ba muk thul mi ga̱a̱c na pek ɛ mi cop ɛ duŋ ko̱k bɛ gui̱n rɔɔd ɛ kɔac mi wa duɔ̱ɔ̱c kɔ. Inɛ dee thiac duundä ɣöö ro̱l ɛ wa̱a̱ a mal thäm ba lat ba biɛt wän cuɛɛk nyɛ liɛɛth thi̱n ɛ mal bi ya̱r. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛ kɔ diaal, nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn walɛ, cakɔ ben kä dietdan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ la ŋa̱cni ni ciaŋ. Wandan ni Gatdɛr ni ba ŋi̱c. Cakɔ ben ni jɛ ɛn walɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ba jɛ bi thiec kɛ te diaal kɔn te la lätdɛ kɛ gua̱a̱th mi ŋut ɛ ŋuɛt. Tuaarä kɛ te diaal kɔn la kɛtdɛ kä ŋot bä kuan liŋ mäni tämɛ. Tämɛ tɛ kɛɛl kɔ ciendɛ cakɔ ben kä jɛ. Ko bakɛ bi nyuak kɛɛl jɛ. Kä bakɔ kam mi la ki̱i̱dɛ ni ciaŋ can bia liŋ yɛn nɛ kɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Malɛ Gatdɛr. Mal mi gɔaa. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ walɛ ti kɛɛl kɛ nam studio. Nhɔakɛ ji̱ puc ɛ yɛn jiɛn walɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bikɔ la̱r. Te diaal kɔn te la cäŋ ji̱ rɛy ŋuɛ̈tdädu. Kä bikɔ kiɛɛr wiaa mi tɔt kɛ tuarä da kɛt ni ciaŋ mi la liɛŋ mɔnɛ tämɛ. Welcome. Ɛ riet gɔaa gat dämaar. Mɛ ci ben guamɛ ca lar mindan. Ɛ gat dämaar ni Jumbath Dɛŋ Kur. Dɛŋ Ko̱r Dɛŋ. Gat dämaar ni Abuɔk Kur ku la ciek dhɔaarä. Mi tɛɛrɛ kɛ run bäŋuan. Ka ɣɔ̱kä ba ka̱n kɛ wäliɛn. Gat dämaar nɛnɛ. Ca wä go̱o̱r yɛn thɔmɔ naŋ nɛy gua̱a̱th ɛ baŋ i̱ thi̱n. Ɛn dämɛ ba nyoth ɛn tuar bia kulɛ ŋa̱c yɛ ɣöö i̱ cɛ kɔn di thi̱n. Cɛ dɔŋ kä mi ŋuɔ̱t te tik kä ca wä go̱o̱r jɛ. Di mi tɔt di ja lar wee bi Kuoth kulɛ wä mi rɛy bɛ ni̱n ram kɛn ɛ nɛn bɛ ŋɔaŋ bɛ nɛn. Kä gaat tian ti. Thuɔ̱k puc. Amin. Kä nyuɔthä mi duŋ tit. Gat mɔc ro̱l guay ro̱l guay ku na la kaŋ yɛ wa ro̱l yɛ guay kä mi ŋot dee jiɛk kɔ na ro̱l mi cɛ wi̱c jiɛk rac. Tɔ̱ ruɔ̱n ŋän da̱ŋ wan cɛ tëë thil kä raan mi la wa ruac yɛ guay la ba̱ny ɛn ɛ bo̱o̱t bɛc bɛc ɛ kɔn ca wä nuɔ̱n mɛ kua̱r wä ti. Ɛ diɛn ŋuɔ̱n cäŋ ɛ diec mi la kuɔɔr ba luɔny piny ɛŋu la dual ɛ rɔɔl ga̱a̱c jaak. Wee ben wi̱i̱ dap ba muk thul mi ga̱a̱c na pek ɛ mi cop ɛ duŋ ko̱k bɛ gui̱n rɔɔd ɛ kɔac mi wa duɔ̱ɔ̱c kɔ. Inɛ dee thiac duundä ɣöö ro̱l ɛ wa̱a̱ a mal thɛm ba lat ba biɛt wän cuɛɛk nyɛ liɛɛth thi̱n ɛ mal bi ya̱r. Mal mi ci nɛy bi yar kä ɣöö mi tëë mi lɛ thi̱n bɛ päl kä ji̱kɛ. Ci nɛy bi lɛ dɛɛth thi̱n. Cäŋ cä nyuur kɛɛl ɣän ɛ li̱i̱t. Cäŋ cäŋ wecdiɛn ca dɔ̱c cam kaŋ yɛn da̱k. Yɛn ɛ dee ruac ma wäär gan nyimaar kɛn guur lɔc duaar mi la gak raan bee kui̱c. Mi ca gua̱a̱c kä raan in wa̱a̱r ɛ gɔɔl ɛ rak ɛ dee rɔ moc tha̱a̱ bä kɛ ɣöö. Tëkɛ mi lät ɣän tiɛɛkɛ ŋa̱w diɛŋ kɛn wä rɔy. Ca wä gat rɛ̈t tiɛt cian wä bol tuɔl nyuɔt ɛ gat wec räŋ dui̱l ɛ yɛn buɔth ɛ ta̱a̱. Cäŋ cä cuël la ɣän buɔth ɛ ta̱a̱ ca ja̱ ŋa̱c kɛ thɛl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca ja̱ ŋa̱c kɛ thɛl duɔ̱ɔ̱r. Ka̱n gaat kɛ ŋi̱eec kɛ guuc ɛn wäw te buɔth mi bec bec la kɛn ɛ guic ni puɔ̱nydä. Thɛl mi ka̱n ɛ cam ŋuɛ̈ɛ̈ nya juɔk ɛ tuath nhiam kuëth kaaŋ. Ɛn nɛy bäkɛ war wël kɛn ca̱r kɛ jɔk kɛ ruɛy puk ɛ cu nɛy baak ɛmɔ. Kɔn ɛ dɛn tho̱ŋ kua̱k wä tɔ̱ ɛ tha̱a̱ŋ wan ɔ ker mac. Mɔŋdan ɛ dan ɛ guay Kuoth ɛ jak ɛ pa̱a̱th kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wec ɛ käny diaal. Ciɛ wä ca ŋɔaŋ dɔɔr ciɛ duŋ köör kɛ wä bɛc ko̱l lo̱ŋ ɛn ɛ kac ɛ tɛk ɛ mat diɛŋ buɔɔr ɔɔn. Wut ɛmɛ mɛ lo̱k ruac kuëth kaaŋ ɣɔɔk ɛn ca̱r ca wa̱i̱ ram baaŋ. Mëë ram lo̱k ruac ɛ lat kɛ mɛ bi nɛy duac dee i̱ debate. Inɛ kä ja̱a̱ŋ. A wa mɛ jɛ na mat kɛ ja̱a̱ŋ ɔ kɛnɛ nɛy diaal thi̱n bä gaak. La lɔcdɛ cua jiäk bä ciɛ lɔcdɛ ga̱a̱c tuac kɛnɛ yic biɛt kuäärä ji̱n gat luaatdɛ. Gat luaak ya nhɔk a ga̱a̱c ro̱o̱l ji̱n ɣɔ̱ɔ̱k. Gat luaak kiɛ gui̱i̱r. Gat luaak yɛ tha̱a̱ŋ raat. Gat luaak kiɛ puɔ̱ny lom. Gat luaak yɛ dual kɛ duɔ̱ɔ̱r. Gat luaak yɛ anɛn ma ga̱a̱c diaal a. Gat luaak cɛ riɛk kɛ ɣöö ba yan cäŋ gat luaak, gat luaak ŋäc jɛ kui̱ mandɛ. Mëë liec ba̱ny mëëdɛ gat luaak lul kɛ mëëdɛ mi dɔ̱ŋ mi ta̱k ama diɛn. Mi cual i̱ biɛl tɔ̱r kɛɛc. Ji̱ nyiri diaal cakɛ ɣer ma gat mi ŋuan yio̱w wi̱i̱ kam nɛɛni jiääk. Ɛm na naath ɛ cany bɛ yɔr kä ma kaal bakɛ duɔth wi̱i̱da ya tuan nhiam kuëth ka̱a̱ŋ. Nɛ bäkɛ war wel kɛn car kɛ jɔk kɛ ruɛy puk kɛ cu nɛ i̱ baak kɛ mɔŋ. Kɔnɛ dɛn thoŋ cua wä tɔ̱ ɛ tha̱a̱ŋ wan kär maac. Mɔŋdan ɛ dan yɛ guay Kuoth ɛ jak ɛ path Kuoth nuɔ̱ɔ̱r ɛ wec ɛ käny diaal. Ciɛ wä ca ŋuaŋ dɔɔr ciɛ duŋ köör kɛ wä bec kuɔl lo̱ŋ in i̱ kac ɛ täk ɛmɛ di̱i̱m buɔɔrɔ. Wut ɛmɔ mi lo̱k ruac kuëth ka̱a̱ŋ ɛn ca̱r ca wac ram baaŋ. Mëë ram lo̱k ruac ɛ lat mɛn bi nɛy duac dee di bëëri. Ci nɛy na bi kööŋ wä ca wä bi na mat kɛ ja̱a̱ŋ wä kɛn nɛy riath thi̱n bä ga̱a̱k. La lɔcdɛ bä jiäk bä ciɛ lɔcdɛ a ga̱a̱c tuac kɛn i̱ bɛt tuan. Kuäärä ni Gatluak Dɛɛŋ. Gatluak mi a nhɔk a ga̱a̱c ro̱o̱l ji̱ nuɔɔp, Gatluak kiɛ gui̱r. Gatluak kiɛ tha̱a̱ŋ ran, Gatluak kiɛ puɔ̱ny lom. Gatluak i̱ dual kɛ duɔ̱ɔ̱r, Gatluak i̱ la ruac kɛ gaat jalaap. Gatluak cä riɛk kɛ ɣöö ba yan Gatluak ŋäc ɛ kui̱ mandɛ. Gatluak nyɛ guɛɛn mi ni payl kui̱du. Mëë liec ba̱ny mëëdɛ Gatluak lul kɛ mëëdɛ mi dɔ̱ŋ mi tekɛ mat di̱i̱ŋ. Mi cual i̱ biɛl tɔ̱r kɛɛc. Ji̱n ji̱n i̱ diaal tiäk kɛ ɣer ma gat mi ŋuan yio̱w i̱ kam nɛɛni jiääk. Amɛ naath ɛ cany bɛ yɔr kä ma kaal bakɛ duɔth wi̱i̱dä. Wec nɛn ɣɔw ɣɔc cuɛɛk ɛ. Dhɔran gaat nyɛ liɛth kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri wa jiök ki̱i̱r ɛ wec kac lɛ yut kɛ nɛy ŋuut dui̱r. Wecdu kuaŋ mun bi duaŋ yɛn ruac Kuɔth yio̱c. Wecdu biɛl tut dɛɛl kɛnɛ pal mut gööt. Liɛŋä jɛ kɛ ji̱thkun kua̱r kɔ gaat ciek ti wa jiɔk kɛn guer. Ba ŋa̱r ŋa̱r ɛ jiɔ̱ŋ mi ci wath. Lo̱kɛ nɛ yɛ ji̱ dɔaar. Ba lo̱kɛ nɛ yɛ ji̱ dɔaar. Mänɛ jalaap kɛ lo̱kɛ kɔ lat kɛ jɛ kä kɔn kua̱r kɛ ji̱ dɔaar kɛ wa lapɛ kua̱r nɛ jalaap ɛŋu kua̱r nɛ cuɛŋ nɛ min. Nɛ ŋu ŋuaŋ. Cakɛ thiak kɛ ɣöö ba nhɔak thi̱n la dee mëë wa na dɔɔr. Cualɛ lar ɛ wa tuɔɔk kɛ ciɛ nyɛ liɛɛth. Walɛ jalaap lɛ ɣöö thɛ ben. Calɛ wa lar ɛ ciɛ nyɛ liɛɛth. Ɛŋuan ɛŋu kuan ɛ cuäŋ inɛ mɛn. Inɛ ŋu ŋuaŋ. Cakɛ thiak kɛ ɣöö ba nhɔak thi̱n ɛ tuar kä duɔl in di̱i̱t. Ji̱ ma̱a̱dɛ mi mat ciɛ waŋ kɛɛc kɛnɛ ciɛ yuɔl gua̱thkiɛn diaal. Ŋäni kɛc ɛ ba mäc wa̱a̱k. Ciɛ waŋ wä tuar ɛ gat nyak ki̱i̱r yɔw. Ciɛ bi cok ca wä tuar ɛ gat nyak ki̱i̱r ma nyaŋ. Kɛ ɣöö maar nyan mi di̱i̱t kä ji̱ gual wan. Ji̱ wec ka̱a̱ŋ cɔl nɛ dee rikä kɛ ciɛ naar yaan. Ɛmɛ ji̱ wec lu lual tɛny kɛ ciɛ naar pa̱ny. Kɛr kuayɛ dee wɛɛ dieth wa wath wäär gurɛ kɛl bɛ ŋuaŋ ba guɔ̱ɔ̱rɛ wath wäär. Gak ji̱ wec kä kɔ mali ciɛɛn la kɛnɛ ɛ kueth. Ɛ wa cakɛ rɛ mat ji̱ tuɔrɔ. Thiek da tulu kɛ mɛ cuayɛ lo̱k kɛnɛ cɛ rɛɛk bi nɛy dɛy ɛ kuëël gua̱a̱k kɔaani mɛc kɔn bikɛ thia̱a̱ŋ ɛ dɛy. Gaat kä tiɛt ɛ ciaŋ pal in ciaŋ ni wen. Gaat dhol ɛ pal ɛ gak kɛnɛ da̱r kɛ di lɔaac kɛ cueer. Kɔn tuɔ̱c tuɔ̱c diaal cakɔ gɔm ɛ ma̱a̱n kɔaŋ bɛ yɔ̱ŋ ɛŋ bɛ tɛɛth. La tëë ca däk i̱ däk ɣɔw ti mɛ yɔ̱ŋ dho̱o̱l i̱ pay garä. La wee muc ɛ cieŋ ɛ ma lak bat ni na cɔɔt tɔ̱t. Wee ma yɛ kök ɛ dho̱o̱l kɛ ɣöö bɛ duac lɔw la wee duac jɛ ciɛ gɔaa lɛ ka bɛ jɛ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t mɛ tik ɛ puɔɔtɔ. Gaat kɛ nɛn ɛ cɔwkun. Gaat luɔ̱ɔ̱m ni kɔ wiaa thiec muɔɔr mi ɛ jɛn ta̱a̱ dam mëëdan. Pay kɔ kac kɔaŋ ruɛy cuɔl kɛ biɛl thok nyuɔt ɛ raan nyaat ɛ ŋuɔ̱t i̱ muɔɔr wä duɔ̱c kɛ jiɛc dhɔɔl. Ri̱nikun ti nyɛ liɛɛth nyadɛ dual yɛ ba kuɛn. Ri̱nikun ti nya ba nyadɛ dual ti ba kuɛn ba tini duarɛ ma cua nya juɔk. Ba kam ram ci lɛm. Kɛ ɣöö lo̱k ɛ ciaŋ la tɛ̈ wäl wäl ɛŋu ruɔk ɛ tɔt. Kɛnɛ yuɛm gua̱a̱m pay bɛl tiɛɛk ɛ ŋaŋ nɔm jiɛ gua̱a̱k kɔaani. Ram rɔ mac cäŋ jɛn ɛ la̱r ɛ duɔ̱ɔ̱r ca nhök pɛn. Bi ram thil mac jiö ti kac. Kä duaar ram mi thil mac kɛnɛ duaar ram mi tɛ̈ mac cikɛ dee pa̱a̱r. Ram rɔ mac la riŋ ɛ kɛ liɛcɛ. Wur ɛmɛ rɔ mac la riŋ ɛ liɛcɛ. Wur mi thil mac ma ca joocä. Raan riŋ ɛ tëëdɛ kä cɛ rɔ mat kɛ män. La culɛ dee luɛl ɛ mur ma ca mec duɔ̱ɔ̱c ɛn ɛmɛ ci piny täämɛ kɛ lɛ rɛy tuɔɔc. Guayɛ duac ɛ mac thi̱n ŋɛ ŋuɔ̱t kɛ duaŋ. Kä wak kiɛ kä wak gat lät jiö wulu. Gua̱a̱ jay puul thia̱a̱ŋ. Gua̱a̱ ma pɛc ɛ ɣɔ̱ɔ̱kä kä dua̱a̱c ɛ mac ɛ ŋa̱n ŋa̱ndɛ nɔ jalɛ mac. Ɛ ŋa̱n ŋa̱ndɛ nɔ kɛ mac jalɛ ŋa̱n ŋa̱n kɛ mac. Kä but man nyɛ cua̱r man nyakɔn. Kä gaŋ man nyɛ cua̱r man nyakɔn. Man päl ɣɔ̱kiɛn ɛ diaal jiɛn bäm go̱t. Ɣɔ̱kiɛn ŋä dee päl kuan mac ko̱ŋu. Ɣän ɛmɛ cä mac duɔ̱c gua̱a̱c jiɛ gua̱a̱th ko̱r ɛ diɔ̱k ɛ cä mac duɔ̱c thi̱n. Gaat nyɛ kuëë luaaldun ɛ ɣöö ciɛ raa liak ɛ baaŋ nɛmɛ dho̱l juac juac ci nɛy rɔ dua̱ny mac. Cakɛ dho̱l ji̱ mac dua̱ny mac ɛ marial kɔn i̱ da̱ŋ ni diɛɛt. Kɔaŋ nya yul ciɛn a ga̱a̱r ɛ kɔɔr. Ma tem nya can ciɛn a ga̱a̱r ɛ gua̱a̱ ko̱o̱r. Puɔl wi̱cdä. La ɛn ŋuɔl ɛ kui̱r cɛ ŋɛ pɛc ɛ ɣɔɔk ɛ yath thalam cɛ duɔ̱ɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Cɛ duɔ̱ɔ̱c ɛlɔ̱ŋ. Jiɛk ɛ rac kɛ mac. Ci ciaaŋdä ciɛ kɛ thar a lɛt. Thil lo̱l ɛ ka̱n ŋɛ wak thor. Kɔn ɛ bol den döö rol ɛ cɔt ɛ guɛmɛ mɛ yɛ. Ram thil mac thi̱n ɛ jɛ ca nyalkɛ. Cäŋ jɛ ni wut cäŋ ŋak baŋ ni wut cäŋ kuɔk ɛmɛ ni wut bä. Ci duɔɔk tuɔɔk cuɔr ɛ ri̱w ɛ mac na̱a̱ŋ jak. Kɔn dho̱l tɛ a luɛth ɛ dho̱l ɛ pɛth nhial dɛŋ ni mun gɔɔk. Na kuacä kɛn wen bä kä kui̱ kɛn ni wen bä. Cukɛ pek ɛ wut di̱i̱t mi duac mac ji̱ ɣɔɔk cu ɣɔr amat ɛ cuak yiëëth kɛ naath. Cu miɛr ɣän cɛ jiök a dämaar ɛ naan ɛn wee cɛ mi. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ Gatdɛt, wiaa mi cum cum ɛlɔ̱ŋ. Mɛ tekɛ riet pɛl rɛydɛ te gɔw te naŋ na nhiam again. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ walɛ ɛn jiɛ. Ɛŋu mi ni lat kɛ riet in jɔam ni lat na mi ti cum nɛɛku? Ti kɔn liŋ jiɛ kɛn tämɛ. Ruac mi gɔaa min dee la dholi mi thiak thiak mi tɔt. Ɛ jɛn dee la dɔ. Min cakɛ leny kɛ kɛn gaat. Cakɛ leny kɛ ɣöö kɔn ɛ nɛy rɔ a la duɔ̱ɔ̱r. Ba liŋ gua̱n kɔ mëëdan mi cikɛ nɛy la duɔ̱ɔ̱r. La jal liɛŋkɛ. Tämɛ cɛ tɛt ta̱a̱mi ca dholi nuɔ̱ɔ̱ri lɛ la duɔ̱ɔ̱r, ca dholi ja̱a̱ni cakɛ lɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ca dholi luek. La kä dɛɛ jiök kɛ wan te lɛl yɛn kɛ ti yɛ wa te gak ga̱a̱ŋ te gak yɛn. Thilɛ kɛ luɔt ba dɔl kɔn nɛn kɔŋ te go̱o̱r kɛ ro̱o̱lan. Mɔ yɛn pek ni jiɛɛkä. Bia kulɛ tëëdi bɛ ŋɔaŋ wec bä. Bɛ thil ji̱ kɛ tɛl kɛ wec mi ca ruac wec mi ci naar juäk ciɛ jɛn i̱ cuɛ lɛl ni. Thil duɔ̱ɔ̱r mi la jɔc thi̱n ca jɔc. Cäŋ kɛn nɛy tëë diaal ëë kɔn tëë ku kɔn la kueth cɛ jalam ni kueth kɛ kɔn. La wa cäŋ wa ka̱m kɛ ro̱l ɛmɛ bä. A wa ka̱m kɛ kɛ go̱o̱r kɔn ro̱l ni jɛn ëë thuk gua̱n dɔɔni kɔn. Inɔ a jalam na kuɛth wumɛ la na kuɛth a cäŋ ka̱m jɛ kɛ a ba ka̱m kɛ. Ci kɛn ɛ bä wa luäŋ kɛ yin bä. Thilɛ luɔt a ji̱ liŋ a li̱th a cikɛ mɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi ɛ guic bɛ cäŋ kɛɛl cikɛ ni bi luäŋ namɔ kueth bumbum. Duŋ yɛn ɛ kɔŋ dee yɛn ɔ ka̱p cuɔ̱ŋ gua̱n ni kun diaal. Dee yɛn ciaŋ gua̱a̱r dee yɛn ɛ nööŋ ala ɣöö dee yɛn te kumɛ. Kueth ɛmɔ ja̱a̱ŋ go̱o̱r wä gua̱a̱r deni kɛ bi ruɔ̱n ɛ kua bak bia rɔ näk, bi ruɔ̱n ɛ bak bia rɔ näk yɛn dholi. I̱di jiäkɛ duundɛ ci raan dee lar i̱ bä rɔ woc rɛy duundɛ bä jiɛɛn. Ci raan dee lar bi na te ni kudun ba ka liɛŋ kä guɛc kɛ kɛ. Kä bi raan riet mi tɔt lar cäŋ ca bi liɛŋ. Nyuɔn ɛ jɛ kä nyuɔn yɛn mi thil luɔt bia ŋu jiäk thi̱n, thil ɛ luɔt thil mi bia jiäk. Bɛ ŋuaŋ cäŋ wee ŋuaŋ liɛŋ li̱th duundɛ mi amɛ ɣɔm yɛmɔ. Ma la ruac ɔ i̱ ta̱a̱ yɛn ɛ lɛr ɔnɛ i̱ cɛ na luek ɛŋu cɛ na lɛ duɔ̱ɔ̱r mi ba liŋ latdɛ jɛ kä bɛ jɔr rɔ guan. Bɛ lɔ jiɛk ɔrɛ ni ɛn ta̱mɛ. Ɛŋu ku tëëdi ca moc ram bi te wi̱c ɛn gua̱a̱mɛ kä Jubɛ. Ɛ wee ɛ wänɛ ro̱o̱l Gaajaak. Ba moc ɛ kua̱r ɛ kɛɛl luek kɛ dho̱li. Dho̱li cikɛ nɛy dhal ca duɔ̱ɔ̱r la tɛ̈ɛ̈kɛ. Ɛ kɛ nyuɔ̱ŋni kɛnɛ ro̱o̱l yɛn. In ba ka̱n go̱lä kɛn bikɛ thuŋ ni rɔɔp a duɔth baaŋ la dɛɛ. Bi kɛn kɛ guic kɛ guicdiɛn. Thok puc Gɛrɛr. Ɛ wal kä mëëdan mëë la tia cäŋ nath wanɛ mi. Ɛ ŋa yɛn ŋa la tuarɛ kɛɛl ni ɣöö. Wi̱c thɔŋ mi. Wi̱c thɔŋ mi rɛ cieŋ. Tuarɛ tuar mi te kɔr. Te kɛ kɔr kɔn nɛy di cuali cieŋ bi diit. Jɛn. Mëë la lar ɣöö i̱ ca luɔ̱mdä ɣɔn ɛ kueeni bi kual cuɛ cɔwdɛ dee kuɛth cuɛ ɣɔ̱k dee thöp cuɛ mac i̱ luɔ̱mdä ɣɔn dhol i̱ cieŋ bi diit. Cual ni i̱ cieŋ bi diit. Ɛ jɛn. Tuarɛ duŋda. Ɛ rɛ Jikäny. Kɔn Jikäny. Thok puc. Kɔn Jikäny cual Jikäny kuany lual thɔ̱a̱nu. Thok puc. Kä Jikäny kööbɛ. Thok puc. Kä Jikäny wecɛ cual i̱. Ɛ may wut. May wut. Jɛn. Ɛ jɔkɔw. Kɛ luŋ cuk. Kɛ luŋ cuk. Ɛ jɛn ɔ. Ɛn gua̱a̱mɔ mi ci cuɔp thi̱n ɛ kä ji̱ ŋa̱r mi gua̱n tuaar bi wut tuaar mëëdan tëë wut dam mi tuaar ɛlɔ̱ŋ. Kɔn cieŋ bi diit mi cual i̱ Pil Wal Juuc. Ɛ jɛn. Mëë ca wä Gaajaak wa thɛl mi ciɛ jɛ. Cuɛ tuar ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ cua nhɔk bä ma kɛn Gaajiök. Ɛ jɛn. Cuɛ tuar. Wut ɛmɔ ɛ jɛn ci na cal. Thok puc. Ɛn tämɛ dhɔrɛ kɔn cieŋ bi diit tuarɛ thi̱n. Tuarɛ yɔ̱ɔ̱r. Tuarɛ wut mi cual i̱ Ruɛy Col. Tuarɛ. Thok puc. Ro̱l ɛ dɔ̱ŋ kɛɛliw bä ji̱ tuar ŋuan tekɛ thi̱n ti cual i̱ Cieŋ Liɛm te kuɛk tay tay thi̱n mëëdan. Ɛ riɛk dɔ̱diɛn. Tuarɛ tuar mi di̱i̱t. Inɔ wut mi cual i̱ Kɔal Luaak Diɛw. Tuarɛ bä lɔ̱ŋ kä ti cual i̱ Cieŋ Ŋuɛn Juak kä kɔn Cieŋ Waŋ. Inɔ ɛ duŋda wi̱lɛ rɔ kä kɔn Cieŋ Nyathol ɛn tuarɛ ɛ duŋda mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Mëëdan cu cieŋ thiɛ ben tɛk nɛy di tuar thi̱n. Thok puc. Thok puc Gɛrɛr jɔc ɛ lɔ̱ŋ kɛ tuar i̱ lɔ̱ŋ. Ɛ jɔc ɛ tuar kua wä la duɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱ŋ. Thok puc. Jɛn cɛ ku dhal ɛn tɛmɛ la tuar ɛn can tuar ɛn tɛmɛ ba pua̱a̱t ɛ lɛ. Thok puc. Kɛ ta̱a̱ dee cuŋä min dee cuŋä. Kɔn la di bɛc bɛc thil ŋu. Thil ŋu baba. Bä dee thi̱n bä liɛp. Min bakɔ thiec Kuoth ɔ bi liɛp. Bikɔ la guici kä bikɔ la lueeki. Ɛ thɔk. Kɛ ti kɔ la rɛy wec diet mi te rɛy wec la gɔaa ni ɣöö la te puɔth. Ɛ thɔk. Mɛ bakɔ ji̱ tämɛ ca ben kä ji̱ ko̱n ni bakɔ cär ku te dial kɔn la lɛ di ŋuɛrɛ du bakɔ bɛ thiec. Yɛ mi yakɛ thiec tämɛ ci tuar gɔaa ni tɛ bakɔ pal puc kɔ bi liɛp rɛyda. Ci gɔaa lɔŋ Gɛrɛt. Ɛ dee gɔaa. Ɛ jɛn gua̱a̱m bi kɔ ji̱nɛ. Bi Kuoth ɛ liŋ, bi Kuoth ɛ liŋ. Anin bi ni nin. La ja jek kä gaat. Kä naath. Kɛ tämɛ la tɔ̱ tian tɔ̱ lɛl kɛ yɔ ci tuaari ci kɛ liŋ, ci kɛ liŋ ci. Tuarɛ lɔŋ gua̱n di̱t ɛmɔ gɔaa lɔŋ. Dee go̱o̱r rɔ̱ŋ dee puɔ̱ny nɛ nɛn. Ɛn nɔmɔ naŋ ni̱n ti tɔɔt bä. La Kuoth a go̱o̱r bɛ liɛp kä mi tɔɔt ba inɛn a ram a go̱o̱r ɣöö dee ji̱ nɛn. Bɛ lɛ piith bɛ lɛ di̱t. Duŋ nhɔkɛ dee yɛ moc gatdɛm bä yɛ moc gatdɛm. Bä liɛp kä mi tɔɔt. Ko̱n ta̱m la kɛɛl ɛ lɛ̈ɛ̈l ɛ tɛrɛk. Bɛ tɛm in kɛt ni jɛ tɛrɛk ɛ ram ci duɔɔk dui̱r. Kɛn ram mi ciɛlɛ di bä kɛ nyaadɛ ko ɛn thap thap. Ram thap thap. Ala thap thap kɛ dholi nyiɛth. Ram ciɛlɛ di kɛ nyaadɛ, ram ciɛlɛ di kɛ ciɛkdɛ. Ɛ ci gɔaa ilɔc a tɛth lɔŋ. Ci gɔaa. Gɔaa, shukran. Gɔaa afɔn.